Soifua manuia le faaiuga o le vaiaso lo tatou atunuu. Faamalo le onosai ma le finafinau i tiute ma galuega, ia ae o talafou foi nei mai Samoa i nisi o mea o lo o tutupu ai. Ua faasilasila aloaia mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina e tauala mai le Afioga i le Sui Palemia tausi o le atunuu, Tuala Iosefo Ponifasio, le toe faaopoopo ai lea o le isi vaiaso atoa e amata atu i le aso Gafua o le vaiaso fou aso 28 seia oo atu i le aso 1 o Aokuso e tapunia atoa uma ai aoga i le atunuu. Ae faaaogaina ai le avanoa lea mo le fanaina atoa o fale aoga o aoga taitasi, aemaise lava i aoga i le talafatai Apia ma nuu lata mai i ai, lea o lo o maualuga le fuainumera o alo ma fanau o lo o aafia i le dengue fever. I faamaumauga lava ia a le Matagaluega o Soifua Maloloina i tamaiti ua aafia, ua oo atu i le 1756, atoa ai ma le toalua ua faamaonia na maliliu ai. O lo o faailoa mai foi e le Matagaluega, e silia ma le 100 i latou e faamaonia ua aafia i le vaiaso e tasi, ma ua latou faamaonia foi e lua ituaiga o le fiva ponaivi lea o lo o pepesi i le atunuu, o le DENV Type 1 ma le Type 2, ae o le 5 tausaga agai i le 15 tausaga o lo o palasi ai le maualuga o le fuainumera o fanau o lo o aafia. O vaega o lo o aiaia i le poloaiga ua aloaia nei, o le a tatalaina ai le Ofisa Tutotonu mo Faalavelave Faafuasei po o le NEOC mo le faafoeina o fuafuaga e tali atu ai i le pepesi o le faamai o fiva ponaivi, ma e galulue faatasi ai lava ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Lua, o le a faatino ai foi ma polokalame faalauiloa o le siitia o le puipuiga i le atunuu, e aofia ai ma faamatalaga o fuafuaga ma lona faatinoga mo le silafia e le mamalu o le atunuu e tauala atu i le NEOC. O le a faatino polokalame mo le faamamaina o maota ma laoa e faatamaia ai nofoaga o lo o tau tuufua ai le namu ma vaitoa, ma e tatalo atu ai foi le lagolagosua o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Agafesootai ma e galulue faatasi ma le afioaga, itumalo ma fono faavae e faatino lea fuafuaga. Ma e faapea foi le Matagaluega o Pisinisi ma Leipa, o le a taulamua e galulue faatasi ma pisinisi o le a faamamaina lotoa ma nofoaga o lo o faatino ai pisinisi. O le a faamalosia foi e le Matagaluega ma Faalapotopotoga uma a le Malo ina ia faamama ofisa ma nofoaga o lo o galulue ai. Ma o le a galulue faatasi ai foi itutino uma o le Malo ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina le fanaina lea i le vailaau o nofoaga o ofisa o lo o moomia. Ma ua tatalo atu ai foi le Soifua Maloloina mamalu o le atunuu e tulaga o moomia mo le ofoina fua atu o le toto po o le blood donation e taulamua ai le Sosaiete o le Koluse Mumu e galulue faatasi ai ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia lava ai paina toto mo gasegase tigaina. Ua sii le aao o le kamupani telefoni a le Vodafone Samoa e ofo atu nai meaalofa itiiti e tau ina tali ai le tautiga o alo ma fanau o le atunuu na manuia a latou taumafaiga i tausinioga i taaloga laiti a le Pasefika. O le polokalame na faatauteia lea i le faletalimalo o le Taumeasina, na faailoa i momoomooga o lo o i le Peresetene o le Asosi o Taaloga a le Atunuu, Tuaopepe Asiata Jerry Walk, o lo o tatalo mo se faigamalo fou e tulai mai, latou te amanaiaina le tautiga o alo ma fanau a le atunuu e malaga atu e avea ma ave fua a Samoa i taaloga faava-o-Malo. Atonu ua le tasi ua le lua a ua lasi ia lagalaga mai luga ia ma talanoaina foi. Masalo le toe pua foi malae ia lea sa tuu atu lava i le tatou Malo ma le Afioga i le Minisita. Ia ae ia, faigata foi ona avatu se faamatalaga o lea ua tatou i luga o taimi o faiga filifiliga ma ia o le atunuu. Ia atonu se i maea lelei ma mautu se tatou Malo ia ona toe faataoto laia o se faiga faavae a le Malo ia e mafai ona maua ni faamanuiaga o alo ma fanau. Lata mai nei na faamalamalama ai le finagalo o le Afioga i le Minisita tausi o Taaloga, o se polokalame lenei na faataoto mai e le Vaega Faaupufai a le HRPP a o tu i le foe, e mau faailoga ai na o i latou e faamanuiaina mai taaloga a le Olimipeka, taaloga o Malo o le Taupulega, ma taaloga a le Pasefika e maua tau i tau seleni, ae le aofia ai taaloga laiti a le Pasefika. Ae i taaloga a le Pasefika ua mavae atu i le 3 tausaga ua mavae, e le i maua foi ni tau i tau seleni a alo ma fanau na maupine mai ai. Ae faanaunau Tuaopepe ia mafai ona maua uma ni faailoga tau seleni i so o se taaloga e aofia ai ma taaloga laiti a le Pasefika, ona e le faigofie le tapenaga alo ma fanau e koleni ma tapena ai mo ia taaloga. Ae na ofoina atu e le kamupani telefoni a le Vodafone ni pepa talaoloa e tai $1,000 mo i latou na maua pine auro, ae $750 pepa talaoloa mo i latou na faamanuiaina i pine siliva, ma le $500 pepa talaoloa mo i latou na faamanuiaina i pine apamea. O le tutoatasi o le Malo o Papua New Guinea na auai atu ai le faailipu a malu o le Malo. O le uluai taimi lea ua faavaeina ai e Papua New Guinea le tuufaatasia lea o se tauvaga mo faaili eseese a leoleo o le Pasefika, i le agaga ina ia mafai ona tutū ma galulue faatasi ma fealofani leoleo uma o le Pasefika. E iva faaili sa i ai i le tauvaga, ma o lea ua toe taunuu ma le manuia mai i fanua ia le faailipu a malu o le Malo ma le faailoga o le manumalo i le faaili pito i sili ona fiafia i ai tagata i latou faafiafiaga, po o le Fans Favourite Award 2025. Na auai ai foi lenei faamoemoe le silia i le 100 tagata musika mai le Pasefika. Ma ua talafeuga le faavaeina o lenei tauvaga ma le atoaga o le 50 tausaga ma le tutoatasi mai o le Malo Papua New Guinea mai iā Ausetalia. Ua faailoa mai e le Komesina o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, Toleafoa Tuiafelolo John Stanley, e 420 le aofa'i o fale palota lea o le a faatino ai le faiga palota i le masina fou. E 270 fale palota i Upolu nei ma le 150 o fale palota i Savaii. Ua maea foi le aoaoga a le Ofisa o Faiga Palota mo i latou uma o le a galulue i le palota i Savaii, sa faatauteia lea i le vaiaso lenei e tapena ai le gata mo le faiga palota e amata i le aso 27, aemaise lava le taimi o le palota tele i le aso 29. O tala ia, manuia le faaiuga o le vaiaso i si o tatou atunuu. Faasoifua ia.